Que ya dale, como el mayor primero, dale. Mami, sácate de ahí, eso es calizo. Te voy a decir una vaina para que una vaina bien bacana, tú sabes, mi nuevo tema frito y conchado sobre la calle rápido, ven acá para que te pegue cuenta venir y dice, vamos a desacatarnos, mami, como antes, que ni la policía, nosotros no aguantemos. Ya, dámele como Monkey Blah ahora. ¡No te hagas! ¡Wey! ¡Chivo el diablo! ¡Para baile obligado, ¡por mundo RD! ¡Mundo! Vaquea esto. Él nada más no habla como el mayor. Dale como Carlota. Él también se viste como el mayor. Dale como Carlota, como Carlota. Ay, Carlota, amor. Ay, mi amor, no te voy a decir una vaina. Sabes que Carlota, esto del barrio, a mí me gusta esto, porque aquí de verdad que uno goza, tú ves. Pero nada, Hay muchas chapeadoras. sí, es mucho, no, es que el chapeo no es malo, Payola ahora, ya, la payola ya. Tú sabes, esta gente de aquí de la vaina dominicana, tú sabes, ellos son duros, ellos son de los míos, tú sabes. Dominican Vine. Dominican Vine, esto es para ti. Ahí viene mi guagua, habla morista, cueros y chulos, lo vamos a todo. Está todo.